بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وآله وصحبه صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد النبي الأمي. اللهم صل على محمد النبي الأمي. اللهم صل على محمد النبي الأمي. Te aijja añárar sobok, 2 lombor sobok, ekkán mosala añára cíkiyum. Te uzur mazé hodún sunnot asé, ér bútotti añára uzur sunnot tin ekkána gorí aijja mosala mazé cíkiyum. Hóde foóila cúrur mazé nizor át din yiánoré átor sulgirá asé dé, sulgirá borabor dúi félaiyum. 2 lombor mazé de asé bismillah foriyum. 3 lombor mazé de asé nakor mazé faní diyum. 4 lombor mazé de asé miswak, gasór cíñoror zibá miswak asé, miswak, añára miswak goríyum. Ar miswak nái hoilé ehónor thaimor mazé miswakor solsala ekkána hom. Te miswakor zagar mazé añára toothpaste zibá brush de asé estemal gorí, íba estemal goríyum. Te fan cúñça há de, sele cútta há de, ítarallá fañs ottó nomás foitté mosjidot zaibar agottí dat doli félonnan ebbere ehónor zomanar fotuwa mozin wajib óibo. Kiyólla beca beci gondó uçé, beca beci de asé bac uçé. Hás gorí sigaret zitara sele cúñça há ítarar zubanottí beci bac uçé. Te yíanottí añárattí ehteraz gorá foribó. Tuñí hoódde tuáñttí bac noladde, zibáye nahá sigaret íba dáhottí tuñí áñçi zailé foijjonto íbattí bac uçé. Te Allar ekkán Baitullar mazé tuñí zaiyóre nomás foribá de, Allaró pak Kuranor de asé ayat telawot goríba de, dáhottí nomázi ókkololla tokolif óile tuáñr bac gondór zoriya beca beci tokolif óibo. Fórictá ókkole laánot dibo. Fórictá ókkol bac gondó cói nofaré. Mosjidor mazé rahámotor fórictá ókkol hámica tuáñr entezarot táke. Te tuñí bac gondó loiyóre gal mazé de asé, zubanor mazé, bacor obostár mazé mosjidot góliyoré eçé tuñí zettót zaiba, tóile fórictá ókkol dur ói zaibogói, laánot beizibo. Étolla hás gorí ei dat dhola yíanoré añára beci pabondi goijjúm. Miswak táile tó alhamdulillah beci faidar hotá, miswakor faida beci. Te miswakor beci boro boro faida asé dé, ér bútotti sobse boro faida óiye dé bóle iman sáte tuáñre moot goríbo, mootor ottór mazé tuáñre kolma yad gorái dibo bóle. Sunnot amol miswak goijjó dé yíanor zoriya. Háir, te bahár surot de asé nizor ei zubanoré, galoré de asé saf sutora rakíyoré añára mosjidot zaiyum. Am maincór muntí hotábattára hoibólla buçók buçók ódde eçiyó, hás gorí nizor zubanot bac uçér né nuçér yían ar uggúa maincóttu fusá gorí saiba. Nuçér hoilé thík asé, uçér hoilé yíanoré saf sutora goríyoré zaiba. Te beci maincólla tokolif ó, mosjidot, endilla ijtimai honó ekkán mojlisot zaibar agottí musolman hóde bettí saf sutora gorí za foré. Te kéyal rakíyum añára hámica yíanoré. Te yíanor zoriya mumin uggúa tokolifot nofaibó. Uggúa muminoré tokolif don beci boro ei jurum. Kiyólla mumin uggúare tokolif don yían de asé Islamor mazé mana. Te étolla añár zubanottí bac uçér, yíanoré aññí de asé hámica keéngoillé añár zubanor bac íba, sele háidde bac íba keéngoillé zaibó, yían añáttí fikir táa foribó. Laporuwai goillé yían añárálla beétor noóibo. Kiyólla rahámotor fórictá tuáñr oi matár sáyar uttí soli zaibogói. Allah bekkúnoré buzíbar toufik douk. Te miswak goijjúm. Yar baade de asé guñça matáre de asé mosá goríyum. Yían sunnot. Te hár ekkán uzur dúibolla hoiyé dé aza ókkolóre, jisimoré, foittekka uzur zagaré de asé tinbar tinbar gorí dúiyum. Baade dunú hanor luti foijjonto añára de asé mosá goríyum, dunú hanoré. Te dunú hanoré mosá goríyum, baade átor de théngoré ól uzu banaibar somot hélal gorí diyum. Engoríyoré hélal gorí diyum. Théngor uottú yó, mator uottú yó, ek háte arek hátoré. Te ibáre dase hélal buli hoó, hélal gorí diyum. Tóile ein bekkún dase uzur sunnot, añára sunnot immozin amol goríyum. Acá gorír añára bekkúne buzít faijjí. Yián óilde añára dusára sobok 2 lombor mosala.